Pamodi mi N ka ta kurti pa pô ningun pa pa pô-m sena na vós ki vós ta sai sima robóti. Nau, mi nha vós ten ki ta sai sima sta la. Ami dja N kansa di kel merda li. Ei, mo ki stadu pa la pesoal? Mo ki stadu? Tudu trankilu, nada kaul. Talentu ki N ta traze nhos oji sertamenti nhos konxe o nau. Se ka na múzika, nhos konxe-l na umor, komédia. N ka ten dinheru. Mo ka ten dinheru? Nau. Nton nu poi mi ku bo. N sta fala nhos di Mini Bla. Mini Bla dja lansa un álbun, izatamenti, ki ta traze 20 múzikas inéditus. I pa es álbun e konta ku partisipason di Jussi Boy i Txik, nau, Xikitin, Xikitin, nómi engrasadu nau, rapás tanbe ta faze kumédia djuntu ku Mini Bla. I tanbe pa realizason di kel imajen, tipu kel prujétu di vídiu, E konta ku Negorila i Juliette. Múzikas di álbun sa ta ba ta ser estreadu na si kanal na YouTube. Se ka me kenha ki ta pon ke pa xinti ben, ben Se mi N ka sta ben, ningen ka ta pon xinti ben. Mini Bla manda-nu un vídiu ta fala di es prujétu. I pa bo ki gosta del na komédia fla ma inda e ka larga komédia nau, ma gosi es ta ben fazi mas firmi. Mas nhos fika ku kuze ke fla. É modi jenti, é oxi nha ten fala di un sena importanti. Bon, komu senpri, dja fazi txeu tenpu munti di algen sa ta pida mi si ki dia ki N ta lansa novu múzika, N ta fasi múzika munti sena. Dja N fasi go un álbun, un álbun di 20 múzika. Kel álbun la Kel álbun la N txoma Nha Kaminhada. Nha Kaminhada é un reflekson di sperénsia ki N tivi, ki N tenha. Bon, sperénsia ki N ten, sima tudu algen, sima tudu algen ta tene sperénsia. Ami go, N da di kónta di nha sperénsia. Ten algen ki ta da di kónta di se sperénsia, ten otu ki sinplimenti ta tene sperénsia. Ami da di kónta, nton N fase monti múzika relasionadu ku nha sperénsia ki N tenha, ki N tene. Madre mia. Nton, N ta spera ma nhos ta gosta di kes di kel álbun la ki N sa ta poi, ki sa ta ki sa ta ben. Álbun ta sta pa ta sta ta ta partisipa la Jussi Boy i Txikitin. Jussi Boy i Txikitin, dos gaxu la ki da ki nu sta li ta faze bon sena, gaxu ki tene talentu, poku a poku nhos ta ben odja mo ki sa ta floresi sima tudu planta ki ta kiria. Nton, E na ora go di instrumental go, instrumental, instru, bom, hace falta instrumental pa fasi un bon trabadju, no? Nton, N ata djobe abar ki pesoas pa li ki ta fasi instrumental, e N oia ki trabadju ke sta fasi, ma mi instrumental ke sta fasi la, no sei, N ka sabi, ma N meste aba un sena diferenti. Nton, N djobe na internet la, N oia un gaxu la ki ta fasi so bon sena, ki ta ba ku mi, N kurti memu, N fala ku ei, dja N kumpra tudu beat, Ki ta ba ki tudu beat ki nha ta fasi ku nha sena dja N tene fasi musika dja N tene mas produson di produtor di di musika ki ta fasi bueno ki ta meskla musika ki ta masterisa tudu kila kila é nha obra kila mi ki ta fasi mi ki ta fasi dja N sabi dja N sabi falta un poku di sena falta un poku di roboti pa bu podi obi bu pudi sinti midjor pabia bu sta sta un utru algin sta akustumadu ta obi sena ku roboti sena si é normal mas Un sena di kalidadi orijinal tanbe ta nota txeu, ta nota i si nu kunpara ku kel otu sena. Ma mas inportanti di musika e modi ki artista ta kanta riba biti i kuzê ki e sta ta fala. Kila ki inportanti, e ritmu i kuzê ki e sta ta fala. Vos e inportanti, vos e inportanti sin, mas si e ta obi klaru, si e ta usa dretu, ja sta. I na produson, kel álbun ki N ka ta poi li é un álbun vídiu. E na un dia, na un dia nu grava kel 20 múzika la, 20 múzika la, 20 videoklipi mésmu. Mas, kel videoklipi la komu ta sta imajen, monti imajen ripitidu, dja N poi sima é un áudiu, un áudiu ku kel algun parti di vídiu N ta kanta, pero maioria é ripitidu. Nton, Kel dipô kónta ben fase go videoclip oficial di kada música. N ta lansa 20 música ku kel videoclip di áudio ki nu fase la, dipô N ta ben lansa 20 música ku videoclip original. N ta spera ma kel álbum li kel álbum li ma nhos ta gosta. Dja sta alguns na internet na youtube, nhos bai la nhos ba txeka, N ta spera ma nhos ta gosta. I N ta fla nhos un sena, obrigadu pa nhos sta ta pidaba mi sena la di ki dia ki gosi dja N tene, N sta kontenti ma dja N tene, gosi N atra nhos, N ta spera ma nhos ta odja ma nhos ta gosta. Si nhos ka gosta, nhos fla-m, nhos fla-m ku pamo ki nho ka gosta. É inportanti kel-la sa pa artista aprende pa pode ser midjor. Asi es. Nhas opinion importa. Asi ke obrigadu, nu sta djuntu. I un kusa go, kusa di firmi di komédia, vídiu di komédia, vídiu di komédia é kusa ki nunka N ka ta dexa. Nunka N ka ta dexa pamodi kel-la é nha rais. Ano ku no ten fase go firmi go. Gosi nu ka ta fase komédia kortu sima antis. Algun, bon, algun bes nu ta pode poi un kortu, pero maioria é so largu. Largu sima firmi mesmu, pa nho sta xintadu na kasa trankilu, pa nho sta oia sena, pa nho ta ri, pa nho ta divirti, pamodi mundu sta mutu tristi. Asi ki nho fika dretu. Obrigadu, nu sta djuntu sempri, kela ka ta muda. Eh. Bom, bo ki txiga ti li, bo é fã di Mindy Bla. Nton, konfirma la na komentáriu i, ya, si bu fika interesadu na diskubri si novu prujetu, na si kanal ofisial na YouTube bu ta inkontra alguns ki e sta ta posta i aguarda pamodi sta más pa ben. Lenbrandu ki é 20 múzikas, ka si? Nhos fika dretu, nu ta konta nun prósimu vídiu. Por oji é tudu. One love.